Grazie. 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 Croazia Non c'è un frattore Un frattore Non c'è un frattore Non c'è un frattore un cacchino di rubio ehi... ti lo ha detto ehi... l'uomo è stato di rubio ehi... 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 chissà ehi... ehi... ok plant ok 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 Tu resti nemo rocki Di da me ne si di da me ne si Ok, ok, ok Ok, ok, ok scuse more zucca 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 ze Johns Katia zucca Grazie. No, no, no. Train, flashbang. I'm a put ass. No. I think that's yet. I think that's yet. Okay. Can I get it? Okay, I think I can get it. I can get it. Yeah, I think I can. Do it, do it, do it, do it. che cosa c'è Palazzo! Oh my god WTF man Ha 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 No i can never assume to teach you Okay, let's go What provoke Okay Window kitchen Come Oh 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 ok io ho ti ho 4 due che ho? che ho? che ho? oh go B ok sì che ti che ho? oh oh eh oh ok oh che ho? unit well come help come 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 on come on come on ah jepega moram ich pratit idia ja, da mi samu na tepe ja sam i nisam i nisam po kte biću treper idemo plentat au kurac planting Sì, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero. Oh my god. Come on. Cattetti is akutami. C. I'm Yogi. Yeah. No! No! No no no! nonono ok, c'è una Mid, nice Ok, planta l'asma Ok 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 So One season's bomb Ufff Gaga tu n' je ubelo Cough Cough Push it, that's good Nice Nice Ok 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 Oh, prof, oh, sorry, sorry. Oh, prof, oh, prof, oh, prof, oh, prof. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok, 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 ok. Oh my god, sorry man. I have double kill. Oh my god. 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 Il corpo balla San Rish Adi, tecchi Good job, man Ok, A, B Fuck Come In the smoke Purple, purple Oh my god, why Nevermind It's coming Good job Plant What'd you say Okay, easy Easy, easy Easy, easy Easy, easy Easy, easy Easy, easy Um, go B-O Okay, okay B-B B-B-B B-B-B Oh my god Oh my god Okay Okay, it's here B-B-B Okay Oh my god Oh my god Fuck yeah Green You have bomb Okay Oh my god Oh my god Fucking grenade Okay Go plant Okay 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 Mid, mid, mid Okay Mid, mid, mid Koko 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 no thank you no problem guys we win arcade oh my god come here come here come on man okay okay jungle it's slow it's slow 3A to D I go E I go E come on bot, with me ok come on help me bot bbb ok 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 oh my god, bomb come on guys, you can win this game maybe yellow, don't wash, don't wash, don't wash, don't wash okay, B oh my god fire oh fire girl is on fire come on, come on, come on, come on 48 hi hp come on come on man oh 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 okay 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 yeah okay okay Come here Are you ready? Yeah I fucked him No Yeah Oh my god Oh my god Oh my god Yeah Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god